Good morning, dear brothers and sisters. Please rise for the Novena to Saint Jude Thaddeus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth? O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made a sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions.
Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayers, we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. De kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatean mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapong nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibig mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibig mo kami. Sa ngaran ka na ma, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Ang satuyang intensyones para sa satuyang Santa Misa iyong mga minasunod. Pasasalamat dulot ni Joey and RB. Special intention to pass the NCLEX this January 5, 2024, offered by Christine Arnedo and family. Para sa kapahingaloan kan mga kalag ni Dabeda and Beatrice, dulot ni Noni Nacion and family.
Banwaan ning Dios matindog na po ang gabos asin awiton niyato an awit sa pagpuon. Good morning. Good morning to Father. Sa ngaran ka nama, kanaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kakurangnan, mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. aldaw na Webes, sarabay kitang nagdudulot kay ning Santa Misa sa pagtao-honra sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Padagos kitang minadulok sa iyang tabang asin intersesyon sa satuya pong mga pangangaipo. Siring man nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa mga biyaya na satuya pong inako dahil sa tabang niya. Ngunyan tanganing kita na uyarig di magkani kong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan ang sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip sa tataramon sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadsi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to, ang Diyos na makakamhan, pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo ang sa imong pagka-Diyos sa paagi kan paghulit nin sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo, nan sa iyang mga pamibi danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul pa ang magtubod sa imo. Inihinahagad mi, sa ngaran ni Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki na nabubuhay asin nagahade, kay iba mo asin kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa iyanot na surat ni San Juan. Sa kuyang mga aki, dai man lugod nin magdaya sa Indo.
Matanos ang tao na nagigibunin katanosan. Siring na si Kristo matanos. Sa diri kang diablo ang nabubuhay sa kasalan. Hulit ang diablo para kasala poon sa kapinunan. Ang mga aki ni Diyos na padigdi, tanganing rumpagon ang mga gibo kan diablo. Ang gikan sa Diyos dai nagkakasala. Hulit ang banhi ni Diyos yaon sa iya. Dai makakagibunin kasalan. Hulit tagikan sa Diyos. Digdi namimidbid ang mga aki ni Diyos, asin ang mga aki ni diablo. Anday nagigibunin katanosan, bakong aki ni Diyos, siring mananday namumuot sa tugang. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ni Diyos. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Hulit na guminibo siya nin mga ngangalasan. Sa sarili niyang kusog asin banal na takyag, nakamtan niya ang kapangganahan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Maghagubhob ang dagat, asin ang gabos na yaon dyan. Ang kinaban, asin ang gabos na banwaan. Maguropak ang mga salog, magkuraw sa kaugmahan ang kabukidan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Madatong ang kagurangnan, madatong sa paghukom sa kinaban. Hukuman niya ang kinaban sa katanosan, asin ang katauhan, tatawan niya nin kahusayan. Nahiling kan gabos na puro nindaga ang kapangyarihan ng Diyos. Ipagukyaw niya to ang banal na ebanghelyo. Sa Indo, Asin sa imong spirito. magrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan masunod na daw giraraya unduman si Juan kay baan duwak kan sa iyang mga disipulos. Pagkahiling na si Jesus minaagi nagsabi, ini ang kordero nin Diyos. Pagkadangog kay niyang duwang disipulos suminunod kay Jesus, si Jesus nagsalingoy. Nahiling ang duwa na nagsusunod sa iya asin naghapot, ano ang hinahanap nindo nagsimbag sinda, Rabay? Hain po ang harungbo. Si Jesus nagsabi sa inda, madya, asin mahiling nindo. Nagiba sinda, nahiling ninda ang sa iyang pinag-eerokan, asin nagpawalat sa kaibahan niya, kanal daw na ito. Alas 4 na nin hapon, kan sinda nagduma. Saro kay itong duwa na nagdangog kay Juan asin suminunod kay Jesus. Iyo si Andres, tugang ni Simon Pedro. Ang enot na nasabat ni Andres, iyo ang sa iyang tugang na si Simon asin sinabihan, nakuami ang Mesiyas na iwan Kristo. Asin ipinamilbid kay Jesus. Hiniling na Jesus asin sinabihan, ika Simon, aki ni Juan, ika aapudon na Cephas, na anbot sabihon Pedro. Matugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good morning. Pag hinapot ko kita kung ano ang pagkakaiba kang pride and humility, madali untay ning masimbag ba ko? Sa Bicol, simplihon na pag sinabi tang pride, mapaabaw-abaw, mapaglangkaw. Pag sinabi tang humility, mapakumbaba. Pero may, for
for several times I've been sharing this with you. May magayon na akong nabasang description para mas maintindihan tatulos kung ano daw ang pride and humility. Ang humility sabi naman sa librong nabasa ko, is like seeing yourself in a mirror. Pag nanalming ka, sunahiling mong sa diri mo without filter, what you see is what you get. That's humility. Pero ang pride is like seeing yourself through a magnifying glass. Ang pride, sa pride o kapawabawan, you try to exaggerate yourself. Yun ay iniso dakulo ng filter, dakulo ng pagpapanggap, dakulo na ang bako totoo sa imong paghiling manunungod sa buhay mo. And the sad thing is, minsan, ining pride nakakadara sa tuya, tanganing hilinguntaan sa tuyang sa diri, as if we are indispensable in this world. Kani baga, day mapadagos ang gabo sa kinaban kung dai ka. Iyan, share ko po sa inyo ining magayon na istorya kan Ebanghelyo, lalong-lalo na ngunya na nagpupuon pa sa naining bagong taon, nagpapagirumdum sa tuya, itinataog iraray sa tuya si Juan Bautista as an image of humility. Takuta na baga, kang si Juan, nagdakul naman sa iyang mga disipulo, he could have assumed na kang hinapot siya kan mga tao, ika na ngaya tabi ang maabot, ay iyo na ngaya po, ako na ang bida digdi. Pero kang nag-agian sa tuyang kagurangnan, kasabay niya sa iyang duwang disipulos, tulos-tulos, itinukdo ni Juan si Kristo sa iyang duwang disipulos. And eventually, susog sa istorya, ining duwa, nagsunod, binayaan si Juan as nagsunod sa tuyang kagurangnan. So, digdi pa sana, may hiling na, ang saro kan mga challenges sa tuya, kan bagong taon, is for us to be able to point Christ to people. Bako pasiring sa tuya, kundi pasiring kay Kristo. Sa mga tigigibota para sa kagurangnan, minsan baga we receive praises from people. Naghahanga sa tuya. Matibayon nga itong lektor na ito. Matibayon nga itong grupo kan choir na ito. Marayon nga itong sakristan. Guwapuhon dahil nagtuturog pag nagsermon ng padi. Mga arok kaya, mga pag-umaw. Nadakupoy ka. Mga pag-umaw na tiga-ako tahali sa tao. Because we are doing something for God. Diba? Kaya lang, dapat ang isipon, na inigabos dahil tatigigibota para sa kagurangnan. Bako na para sa tuya, ang gabos na ini. Tiguumaw ka kantaw, namumuyahan ka kantaw, dahil teka, nagigibo ka ini bilang sa imong buhay as in ministeryo para kay Kristo. Ikaduwa na dapat daang tandaan ta, arog kan ginibo ni Juan, data po pag-isipon na ining mission na tigigibo ta sa tuya. Nagkikisumaro sa nakita sa paggibo kan mission. We are just partakers in the mission. And so we do not deserve all the credits na dapat niya tong akoon hali sa tao. We cannot take full credits for every success that we have. So ang importante sa buhay, mga tugang, iyon na arong kay Juan Bautista, andarahon ta po si Kristo sa katawuhan. Bako, an sa tuyang sa diri. Let us be pointers towards Christ. Sangaran ka naman, aki, kasi the Espiritu Santo. Amen.
mamibig ka mo mga tugang tanganingan sako, hasinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos sa mga makakamha. Ako on malugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa imong apostol na si San Judas Tadeo, akoan sa mong dulot asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Hininahagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong spirito, Itaas ang mga puso. initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin Totoong dapat. maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, na daing kasagporan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Tapinatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan, tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit noon na katukluan sa gabos na tabo. Kaya, kaiba, kan gabos na angheles, dusay sa imo ang isip kaming nagsasarano, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Gagurangnan, ikanang gadan banal, murabonin kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan, na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao, sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin magkakan kaini tainian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siriman pakapamanggi sa pagkuanya man kan kalis asin sa giraray na pagpasalamat sa imo itinao sa iyang mga disipulos na sabi mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini taini ang kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sing pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis ning kaligtasan nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Kinumdum kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco kan sa mong obispong si Joel asin kan gabos na klero. Siring man, girumdumang sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog
sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron, na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, na kay tupa nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, sirigman huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kada Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama, nyamo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit, ang samong kakanon sa ruwal daw, itaom mo sa muya munyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siling na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin nare kami pagdarahas sa sugot, kuli agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katulinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdato ka sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, sirimanan kamurawayan sa mga kapanahon. Jesu Kristo, ang kagurangnan ka na nagsabi katulinongan, iwinawalat ko sa indo, ansa ko katulinongan itinatao ko sa indo, hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaliguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. At katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo. Asin sa imong spiritu. Magpatinaraohan po kita kan tanda ni katulinongan. Peace be with you. Dugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara, kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi, na maako sa iya. Kagurangnan, ako maninigo na ikamaglagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi
an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko an sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa god paman sa kaibahan mo. Amen. Kagurangnan kaming nag-ako kan mga sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo sa Espiritu Santo. Tanganing an sa imong ginigibo sa pagalang kan pagsakit kan sa imong apostol, na si San Judas Tadeo, magpadanay sa mo sa imong pagkabuot. Uli kay Kristo na sa mong kakurangnan. Amen. Matukaw po para sa nagkapirang paisi. Magkakaiwa po kita ng second collection para po ini sa pagmantener ka mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa ka nakaaging Webes, nagabot sa 17,379 pesos and 10 centavos. Anaambag niya to sa siring na misa, nagabot sa 947 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nagabot man po sa 4,310 pesos and 60 centavos. Available pa po ang 2024 St. Jude Calendar sa Satuyang Parish Office. Para sa mga mauot na magbakal, magdulok na lang po sa opisina. Mauot mi man po pasalamatan ang mga nagdonate ka nakaaging semana. Anonymous donors, 2,000 pesos, 1,500 pesos, 1,000 pesos, duwang tig 800 pesos, duwang tig 300 pesos, asin 200 pesos. Leticia A. Lo, 1,000 pesos, Abion Family, 1,000 pesos, Chelsea Dalde, 1,000 pesos, Arsiga Family, 100 pesos. Salamat po, Asin Diyos Mabalos. Matindog po kita para sa huring bendisyon. Salamat po sa Indo ka po. Sa kaguragdan Papa sa Indo, Asin sa imong Espiritu, idukuhan payo asin maghagad kan bendisyon. Sa intersesyon ni San Judas Tadeo, ilikay kamo kan Diyos na makakamhan sa gabos na pag-alaman asin bendisyonan kamo ning gabos na karahayan. Amen. Ang paratubos nagtao sa Indo nin katalingkasan na nagdadanay, ipamana niya lugod sa Indo at buhay na daing kasagkoran. Amen. Itanong niya, ang sa iyang tataramon sa Indong puso asin panoon niya kamo nin kaugmahan na nagdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, asin danay na nakakamit bitkan matano sa sinmarhay, sagod na lumaog kamo sa Indong langit noon na pamana. Amen.
Sin bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, anama, ang aki, sina ng Espiritu Santo, Amen. lakaw, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. San Judas